Sanibonani bafethu, ndiza kuni ndizocela uncedo lwenu. I really need your help. Ndicela nijonge ubuso bam ndinjani. Ndophukile nokophuka. I cannot attach izithombe and show you uba ndilimele kangakanani na. Ndihlaselwe i-boyfriend ka-sister wami ingene ndizihlelele erumini yam ekhaya. Yandibetha ngebhotile le-black label ebusweni. Ndaba nezi zikazi nizibonayo ngoku. Yandihlaba izandla in such a way that esi sandla sam sophukile siqhawuke umsipha. So I must go for an operation on Monday because my fingers are not working anymore. I did J88. I opened a case number 95 of 8 2024. This thing happened on Sunday. Guys, I'm so shattered. And I know ngiqale ngaphi. And I tried so much, but it was so personal. I did I? So this lady gama lakhe Abongile Mcoki seWitbank ulinyazwa i-boyfriend kasisi wakhe. Igama lale boyfriend nguLebu. uLebu ufike wazofuna usisi wakhe, wafika usisi wakhe engekho walimaza uGail njengoba niyibona le video xa iqala. Kunezinto ke ndikuxelele ananoba we learn to take them as a norm or in a sense that like xa itsho lento lena it's something engekho ntsha uke wayiva before where it's feeling athi our own public sectors are failing us. Ngoba kuthe xa kwenzeka lento lena the way ayitsho ngakhona ukokuqala amapolisa zange azothatha i-statement se-witness. The witness was 15 years old, zange beze bazoyithatha. Uye wathathwa ngalo mini leyo uLebu wasiwa police station, right? Kodwa uye waphuma uLebu engabonananga no-magistrate while there were ama-exhibits wonke wale case. Kukhona ne-J88 leyo ebiphuma esibhedlela. Uthi ngale mina amapolisa afikayo kuye afike sorry, amapolisa afike amxelela ba uthe besopha ngelo xesha she was so severe, kodwa amapolisa khange amthathe amsesibhedlela. Bamxelela ba abamthatha umuntu obhobhoza igazi, khange bazihluphe noba bafonele i-ambulance for ukuthi yena mayimncede. Kodwa uLebu baye bamthatha enenxibanyana elincinci elivuzayo, bamthatha bamsa eWitbank General Hospital. Yena kuye kwafanele uba makuqashwe ibhakhi ezomhambisa kweso sibhedlela eso, the very same sibhedlela uLebu aye waya kuso. Uthi xa iqhubeka Abongile amapolisa abuya guys azothatha ikhadi likaLebu. Elo khadi elo likhadi bazele bazolithatha belishiyeke nosisi wakhe nezitixo andazi nantoni. Bayebeza bazozithatha ndilibele babe mention nantoni. Ezo zinto bebezishiyile ngale mini babopha uLebu, wona amapolisa aphinde azazozithatha. Uthi uthathile indaba yakhe wayisa kwi-Witbank FM I think. Uthe xa isephayana bayihandla i-case yakhe bayisasaza. Kwangona amapolisa ayezothatha statement. Bathi kuye uri-arrestiwe uLebu. But here were rearrestwa, which is not true. Is even uLebu uyasasanka, is out there. Uthi uyatsho uAbongile uthi caba noba bafuna azazonigqibezela. Paralyzed right now because of uLebu, who's free, who's out there. Uthi xa find out uba akho kwaLebu obanjiweyo, nana abantu uyoyika ngoku. But the very same people that we run to for uncedo abakwazi usinceda. Uthi uyatsho uba uyasola uba uLebu lowo caba ubribe umtshutshisi, waphinde wabribe futhi namapolisa lawo, ngoba kaloku yena mntu ngokuhoyiweyo nguloLebu. Siphila emhlabeni onjani guys? Ngowuphi lo mhlaba esiphila kuwo thina where you don't know where to run to? Ngowuphi lo mhlaba thina ekufuneka siye kuwo njengoba kuye kuthiwa masithembele kuwo amapolisa nendondondondon xa bezokwazi ufavor the perpetrator? Kude uthi icase yakhona kuye kwathiwa yi-assault
and yena she knows uba bekufuneka uba le charge lena ibizwa nge-attempted murder because uye watsho ngokwakhe uLebo uba utsho uba usisi wakho uphi ndiza kubulala. Siphila phi where funeka sifele izono zosisi bethu? Even nalo slow, never bekutheni, no one deserves this. But how are we going to stop these people who are doing these things to us? Xa kukho amapolisa lawo nawo angasifeyiviyo. Xa kungekho nabo bantu abatshutshisa umsebenzi wabo kuba abantu abafana noLebo mabavalelwe. Siphila kule nto kuba kuthiwe money talks, bullshit walks. Why? Kutheni le nto funeka yenzeke ukuthi yazi izolo ndi-experience into ebuhlungu kakubi. On Sunday, ke-11 August, usisi uye wajumpa from second floor. Wajumpa from second floor. Wayowela ngenhlanhla phezu kwemoto. Ithambo lakhe on the right hand side liphume lonke. Intloko ibetheke phansi. It's a normal thing. It was a normal thing. Bayalwa vele. Abantu abahlala besilwa. Abantu abahlala besilwa banomntana omncinci. Like ongekaqobi nonyaka obekhala phayana. Uyakhala naye lo sisi. Si-confused because abantu bebesilwa earlier on. Into yabo yokulwa bebesilwa earlier on. Indoda khona ibize nabanye abantu. Sakhona yabagxotha. But this is my fucking house. Don't. Ndithe nditsho mna ndithi yazi eyona nto ibuhlungu ngoku inyana komntu uyazi ngaphandle kwalaa ndodana namfazi uba uye wamphusha na from second floor okanye nguye ozijampele as much as indoda ethi nguye usisters ozijampeleyo, in which it makes me want to believe mhlawumbe ngoba usisters bemane sitsho uba baby I love you ngexesha phaa phantsi balile bobabini ingakwazi umuva. And at that time akho umuntu ukwazi unceda ngoba kaloku akwazi uba mhlambe emzimbeni wakhe iphi indawo efractured okanye mhlambe ndingathi nyamfunqule kanti ndimosha something on the spine. We had to wait for ambulance. It took almost 2 hours uba mayifike. And then everybody was like, hayi thina besizitshela ukuthi le nto yabo yokuthi bahlala belwa. Why we make it in a norm yoba masihlale kuma-relationships are toxic. And ndihlala ndisitsho ndithi right now njengoba ndihleli apha I have a lot to say. I have a lot of solutions uba kutheni le nto umuntu xa kusengxakini enjalo angaphuma angathini. But is that easy? The question is it that easy to leave such situations? Ngomphi lo mntu yena who claims to love you to be the one who's capable of killing you? Ngomphi lo mntu wena osondelene naye oyifamily yakho funeka ekubukele wena okokoko umane uphindela kulo mntu who's very capable of uba makakubulale. Ndithi ke mna ke uba lo sisinyani nguye oye watsiba pha ubacingile abantwana bakhe ngobana abantwana. Ubacingile abantwana bakhe banguye mandithi nguye ojampile. Like guys, it's so crazy. Ngoba lena ndikhumbuza mna ndixele ndandithi xa ndiyombovisa ndiphinde ndihambe futhi ndiyodropa ama-charges where now even the public sector was so tired. Banxile uba wena waste resources wena asayingena indaba yakho ngoba sithi xa sifuna ukwenza into ebubulungiswa wena uphinde futhi uzomkhupha udropa ama-charges. Sekufuneka ngoko sisi bethu ngoba cacile bayamazi lo mntu kulo abongilulo Lebu loba uyile nto ayiyo. And into ebuhlungu ngoku usisika abongile uye wahlala kule relationship ezazi uba udila nantoni. Now the family now has to pay. The sister now has to pay. Uya understand mna kodwa kwaphuka idolo leneni yam. Khona ngoku eKaSlam it happened uba usisi atshate na a certain person bathi xa bengasafunani usisters ezimuvele on lo mfana lo wafika wadubula kwasani, wadubula nje, wadubula kade, wadubula phela, wadubula kwasani yayishi ilapho kwaswele kwatshaba abantwana kwathini.
how do we identify these people in our lives ba abantu aba ba capable of this? Like, uye wazi njani uba now you're falling in love nomuntu onje? How would you know? It's so sad, man. And ngoku nanku Abongile Ncila, she's asking for help. Mxoki. Abongile Mxoki. Sorry, I said Ncila. Abongile Mxoki is asking for help. And she wishes by my lento maye viral so that she can get help. How sick our society is. Our police are failing us. Phinde futhi ngoku Abongile babeziphindisele kwabhubha laa bhuti loyana. Abongile kuba usengxakini ngoku. Kuba ubanjiwe yena. Ibingeke kuthiwe i-self-defense as much as efike yena yaba nguye umbetha ngebhotile ye-Black Label. Kube ngoku nguye obanjiweyo. Kodwa yena uLebo omshiye nezinxenxe wamshiya nemisipha eqhawukileyo. Uyasasanga, he's out there because he's got money, right, to bribe, as she says, allegedly. Yo. Hayi siphila komnye umhlaba abantwana basekhaya, sayicela ivuthiwe ndikuxelela.